Dzisiaj kończę pracę nad koszem Mojżesza, a to już ostatnie przygotowanie. Najpierw przygotowuję materacyk, bo to do niego należy komfort maluszka. Chwila na małą kawę, przerwa, by nabrać siły do ostatnich kroków. Teraz prasowanie prześcieradełka, to już ostatnie szlify, żeby wszystko perfekcyjnie było gotowe. Czas na przymierzenie materaca do kosza. Wszystko pasuje idealnie tak, jak chciałam. A teraz pora na stelaż do kołyski. Delikatne skręcanie, by maluszek mógł cieszyć się spokojnym bujaniem. Więcej zależało na stelażu, który będzie się delikatnie bujał i będzie w naturalnym kolorze drewna. Także zabieram się do skręcania i nie ukrywam, że miałam przy tym też dużo frajdy. I już wkrótce więcej ujęć z samej kołyski i finalnego wyglądu